Moi drodzy, ja jestem Niklaus. To jest gra... Chciałem powiedzieć H1Z1. To jest gra PUBG. I to jest nowy wariant mapy, mapa w mgle. I jest nowa broń. Mini 14. Tak zwany Kruger od czasów ISS-a i GTA Vice City. I gram sam na składy. I to tyle. I zobaczymy. Może być śmiesznie. Ta mapa się trafia bardzo rzadko. Jest z tego co kojarzę 5% szans, żeby ona wypadła. Aha, a z takich nowości to jeszcze są dźwięki picia napoju, brania tam leków i tak dalej. Co jeszcze jest nowego? Jest Thompson nie z dropu, tylko tak normalnie. Można go podnieść i dawać sobie dodatki do niego. No to chyba z tych ważniejszych rzeczy tyle. Optymalizacja się poprawiła i doszło nowe miasto. Doszło nowe miasto, czyli Kameszki. I dobrze, zobaczymy. Poprzedni mecz muszę się pochwalić. Znaczy nie wiem, czy to na YouTube'a w ogóle trafi. Ale jakby trafiło, to poprzedni mecz na składy wygrałem. W składach jest o tyle łatwiej, że na końcu zostają takie rozbite teamy. Można ich bardzo łatwo powyjmować. A szczególnie tutaj w tej mglistej mapie nie powinni się połapać, że poluje tutaj na nich jakiś samotny wilk. Także no, zobaczymy. A nuż, uważaj na legendarnego człowieka małpę. Dobrze. Będę uważał. Mołotow. Mołotow to jest trochę... A dzisiaj 17 września. To ten Mołotow tak... ten Mołotow tak w klimacie, nie? Wiecie o co chodzi. He, he. Dobra, potrzebna by była broń. Może mi się uda pokazać. Fajnie by było, jakbym tego Krugera znalazł. Ja tak mówię Kruger, on się tu tak oczywiście nie nazywa, ale wspominkowo co do ISS-ów. Dobra, pompa spoko. Tam ludzcy pipają. Sorry, mam je wyłączone tutaj na tej scenie. Zaraz wrócą. Mam nadzieję, że żadne te nie będą. Drogocenne razory. Defadory. Dobra. Tutaj jest bieda. No jak widać, ta mgła ogranicza pole widzenia bardzo znacznie. Także jakby się... Na pewno snajpienie jest o tyle utrudnione, że może już nie będziemy ginąć zastrzeleni przez całą mapę, nie wiemy przez kogo. Ale z drugiej strony, tu jak się ktoś położy w takim gillesiucie w trawie, to już totalnie go nie będzie widać. Ale na przykład ta mapa działa płynniej, no bo jest obcięty zasięg rysowania. Logicznie. Dobra. Zobaczymy. Trzeba po pierwsze tak. Znaleźć broń porządną i znaleźć auto. Jest motor, dobrze. Musimy się przedostać na drugą stronę całkowicie. Tu chyba nikt nie lądował. W tej okolicy. Dobra, ammunition. Uzik. To już chyba lepiej nie brać nic. Kurde, ale potrzeba jakiejś dobrej broni. Leci fliger. No jaka bieda. Mega bieda dropowa. Kamizelka, no to aby taka. Dobra, bierzemy motor. Jeszcze tu zobaczę. Bo to im szybciej się uda znaleźć jakąś fajną broń, tym lepiej. Żeby potem taki goły nie biegać i wesoły. W sumie niezbyt wesoły. Lepszy plecak, no to się przyda. Coś z samolotu spadnie. No, dropa wypatrzeć. Tutaj jest trochę ciężko. Jedźmy. Tu do mostu pojedziemy. No, na moście oczywiście mogą kampić, jeszcze szczególnie przy tej pogodzie. Zobaczymy, czy tu co nie ma.
Kamizela 2, no i bardzo dobrze. To weźmiemy na zaś. Granat się przyda. To pod kałasza czy coś. Tu mamy kask 2, też sympatycznie. Wszystko fajnie i no nie ma broni. Gdzie ja ten motor zostawiłem? Tutaj. A tu byłem? Nie. Fajne dźwięki w tle, takie jak z Silent Hilla jakiegoś. Dobra, w sumie to byśmy mogli wziąć. Już nieraz życie Colt ratował. Ile miałem najwięcej subów kiedykolwiek? Na Twitchu nigdy nie miałem więcej niż teraz. Ostatni raz jak zbierałem 200, żeby mieć lepszy split, to miałem 230 coś. Mi się wydaje, że coś w balansie motorów zmieniło, w sensie... ciężej je wywalić. O nie! No nie! Co ty dupisz? Co ty dupisz? Ja pierdzielę. To ewidentnie nie ułatwia sprawy. A nawet wręcz na opak. Ja wale. Teraz ten most przebiegnąć. O! Jaki niefart. I to oczywiście na nagraniu. Dobra, w sumie to już trzeba zdupiać, a nie się tu kręcić jak gówno w przerębli. O matko. Dobra, nie będę płynął, bo płynie się wolno. Już taki kawał drogi. Nie no, trzeba znaleźć jakiś pojazd. Nie, nie będę płynąć, bo... za wolno się płynie. Nie wiem teraz, w którym miejscu jest dokładnie motorówka, jeszcze przez tą mgłę obesraną. Fuck. Dobra. Teraz oby nikogo nie było na moście. Nawet nie widać, co tam dalej jest. Coś się pali. Widzicie, na składach szybko giną. Już 56. Zeskoczę z rampy. Tu gdzieś powinno być auto prawdopodobnie. Strefa kurde już napiera, ale ona jeszcze tak mocno nie bije. To jeszcze żeśmy tu powinni chwilę przeżyć. A, już ją widać. Mogliby zrobić coś takiego, że ryby pływają i jak ona idzie, to umierają. Tak wypływają brzuchami do góry, to by było dobre. Dobra, potrzebny jest pojazd na gwałt. Jak to mówią. Bo kurde, mogę nie dobiegnąć.
No niby auta są, nie? I no takie troszkę podniszczone. Tam był motor. Dobra, faktycznie. Myślałem, że to krzak na początku. Kita gaz. Aby do strefy. Dobra, pocinki to ja bym raczej tak łukiem. Okej. Świetnie, świetnie. Bardzo sympatycznie. Wybornie. Prawie nie żyje. Ja jestem prawie umarty. Nawet bandaży nie mam. Wspaniale. Doskonale. Se magnificue. Aż za nie mówiłem. Tu prawdopodobnie był ktoś. Ale ja potrzebuję cokolwiek do leczenia. Cokolwiek. Bandaże, leki, nie wiem, węgiel, krople jakieś na żołądek. O. Jak on to przez tą maskę je? Nieważne. Może nieważne. Dobra, musimy coś tu znaleźć, bo jest naprawdę źle. Bardzo źle. ...47, no ginam szybko jak to na składach. Apotyjkę. Dobrze, dobrze. Byle się tu nie wdupić gdzieś na 4-osobowy team nagle w całości. Tylko ich tak wyszkubywać. Po jednym, po jednym. Dobra. Cały zabandażowany. Mógłbym udawać mumię prawdopodobnie.
42. Dobra, strefa będzie się ku środku zawężać. To idziemy już do góry. Może coś w hangarze. Oby nie ktoś. Granat. To się może przydać. Oprócz tego bida. Co tutaj? Nic totalnie. O, jaki fajny dywan. O, to biorę. Tego mi bardzo brakuje. Tu nic. Tu celownik. Tu gówno. Tu to i to. To się przyda. Dobrze. Jak teraz strefa? No wolniutko idzie. No. Pewnie tak gdzieś. No. Byłem blisko. W sumie na jedno wyszło. Sracz. A, biała, że lepsza na mgłę. No niby tak. Coś w tym jest. Coś w tym może być. Ale to takie wszystko są detale. Ale dobra. Może uratują życie. Teraz niepostrzeżenie przepływamy rzekę. No i już my są prawie w strefie. Biegnie team mostem. Raz, dwa, trzy. Nie atakujemy, broń Panie Boże. Mam nadzieję, że się nikt nie skapnie. Tego ostatniego bym uwalił tak. Kurde, jakbym miał tłumika czy coś. Heh. Ale nie możemy. Bo to nie o to chodzi. No teraz ciężko powiedzieć, gdzie oni poszli dokładnie. Żeby nie było tak zwanego przypału. Ale może nie. Ciś, ciś. Co się stało z moim teamem? Wszyscy zginęli w nalocie bombowym. Spaleni napalmem w okopach. No i generalnie czekamy do końca, aż pozostaną takie niedobitki teamów. 31 osób, no to mamy jakieś 4... 8 niecałe teamów. Mniej więcej, no nie wiem, może...
Nie, może 9, bo mogą być mniejsze. Szkoda, że nie mam lepszej lunety jakiejś, no ale dobra, tam jest drop. Kurde, taki ghillie suit. To by był piękny, ale... Nie można mieć wszystkiego. 15 po 2 osoby. Nie, tak to na pewno nie. Bo to są składy, nie dwójki. To nie ma opcji, żeby tyle zostało akurat. Tam się strzelają, to my ich ominiemy. Wyżynają się. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, elegancko. Kuźwa. Jakie to głupie. Nienawidzę złazić z góry, to trzeba zrobić jak najszybciej. O, tam jakieś auto. Tam też i jeszcze jedne. Ha. Dobra, 23 osoby. Ale się wystraszyłem. O, szlak! Dobra, ewakuacja. Totalna ewakuacja. Tam 4 biegło po polu. A, ktoś zabili ich. Naszli ich tamci. Ja bym jakiegoś krzaczora znalazł najlepiej. Będą teraz stamtąd ciśli tutaj w tą stronę. To ja raczej z całymi teamami nie dam rady walczyć. To już wiem. Tam już też ktoś może być na górze. Do takiej jak najgęstszej trawy najlepiej. Tam mogą być, tam ktoś może być, ale wątpię, ale może. Na drzewo. Jakby się dało włazić na drzewa, to by było kurde zajebiście, ale no nie przewidziano takiej opcji. Mi się w sumie wydaje nie najgorzej.
Dobra, zaraz powinni zacząć umierać. 17 oprócz mnie. Czyli jakieś 5-6 składów. Teoretycznie. Tutaj wszystko jest teoretycznie. W ogóle ta mgła by mogła od czasu do czasu tak gęstnieć, żeby nic totalnie nie było widać. Tak wiecie, na dosłownie 3-4 metry. Front się zbliża. Hangar odcięty. Nikt nie wybiega. Trzeba iść. Dobra, zneutralizowani poza strefą. Zaraz pozdychają. No już umierają, dobrze. Wszystko good, good. Wszystko zgodnie z planem. Czyli mamy jakieś 5 teamów teraz. W porywach. Raczej. Ostra walka tam jakaś trwa. Kurde, może by Kąsek podbiegnąć. Idę prosto na jakąś walkę. Jest gościu. To mógł być błąd. A, jako 8. Kurde wele. Ale to i tak było nieźle. O, zginął. Czyli 4. teamowo. Całkiem spoko. I tak.